me soy encuadrada, ¿no? Nice. Oh. Wow. Victory. Nice. nüüd saab kakaviispotti minna. Kaka puhtab riigikasti tees. See oli välja kujunenud rutiin, et mis mulle omane. Et seda peab kindlasti pidama, sest et nii on tal lihtne pidada koeraga erilist rutiini. Asha! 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 Ai! See on nii palju puud, mida on vastu. Kuidas? Oh my god, see shopping day, kuna meil on külmkapis reaalselt mitte sitagi järgi, siis see kogutud rahaga, mis me reaal saime. Me lähme nüüd Mercadonasse shoplema. Täiskasvanuks olemise miinus nr. 1. Sa pead iga õhtu teada, mida sa süüa tahad. Iga päev. Nagu muidu vanasti tegid vanemad süüa, kui nüüd. Siis käid mõelda poodi ringa või tühja korviga, oled nagu mida asja, ne? Siis me seisame nagu loillakus mõtlema, mida me saame süüa. Oh dear, that's not enough food. Meil täna on budgetud siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, ei. 4, 5, 5, 5, 75. Vast mul on lastnud sinist piima, see on suht norm. Küll ei ole nagu Eesti piim. Tegelikult ma ei tea, sest et mul ei maitse piima, ei joo isegi Eestis seda nagu. Jah, võta piima. Võtame. Ma arvan küll, jah. Mis me piimaga teeme? Krõbinaid. Tavai. Ostsin gluteeni magu neid padjakrõbinaid. Need mingi pillows. Võtame tomateid, avokaadot. Kodus peaks veel olema kaks seda lehtsalatit. Väga hea, pehme. Ja peaks kurki ka võtma. Oota, kumb kork on odema. See vist on, jah. See on see. Siuksid kurgi hinnad, siuksid tomati hinnad. Oi, üks siin tomati hindasid reaalselt appi kui palju. Palju ka neid tomatid siin on. Okei, ma arvan täna, siuks on hästi. Kuidas see teinud ja pärast ära tunne, milline tomat? Milline tomat on milline kuus? Tüübil oli eksam enne, kui ta kassasse sai, nagu mingi tomati sordi või reaas. Ma ei tea, kas sellest tuleb välja. Sellest vist ei tule välja. Oh dear, that's not enough. Kas sa kui lähedalt sõid? Uiii!